Hello everyone! We're continuing with more key phrases and vocab from episode 5 of The Secret of Us. If you missed the earlier episodes, make sure to check those out first. And if you're enjoying these lessons, don't forget to like the video. Let's get started. โทษนะคะหมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วยโทษนะคะหมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วย Sorry, I have to work and don't have time to chat. ขอโทษ ขอโทษ This is the most common way to say sorry or excuse me in both formal and informal settings. ขอ This means to ask for or to request something. And โทษ this means punishment or blame. So, it literally translates to requesting punishment or apologizing. In casual conversation, you might hear โทษที which is a more informal, slang version used among friends. You can even shorten โทษที to just. โทษ It is a very common informal way of saying sorry. นะคะ Is a polite particle commonly used by female speakers to soften the tone of a sentence and make it more courteous or friendly. หมอ หมอ Means doctor. In Thai, professionals such as doctors might refer to themselves using their title instead of I or me. This usage reflects cultural norms around hierarchy and respect. ต้อง ต้อง Must or have to. ทำงาน ทำงาน To work. ไม่มีเวลา Means don't have time. ไม่มี Means do not have and. เวลา Means time. คุย คุย Means to talk or to chat and. ด้วย Means with as in to talk with someone. It helps clarify that the doctor lacks the time to converse with the person being addressed. โทษนะคะหมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วยโทษนะคะหมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วยกลัวเหรอคะกลัวเหรอคะ Means are you scared or afraid? กลัว กลัว Means afraid or scared. หรอ หรอ Is informal and commonly used in spoken Thai. It is primarily used as a question particle to express surprise, doubt, or to seek confirmation. It's typically placed at the end of a sentence to turn a statement into a question. กลัวเหรอคะกลัวเหรอคะฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกันฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกัน Means I want you and Earn to make up. Or I want you and Earn to reconcile. ฉัน ฉัน Means I used by women. อยากให้ อยากให้ Means would like someone to do something. คุณหมอ คุณหมอ Doctor, addressing the doctor politely. น้อง น้อง Is a term for a younger sibling or younger person, often used affectionately here. Referring to Earn. คืนดีกัน คืนดีกัน Means to make up, reconcile, or restore good relations. ฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกันฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกันไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ Means this is none of your business, or it's not your concern. ไม่ใช่ ไม่ใช่ This negates the sentence, meaning is not. เรื่อง เรื่อง Means matter, affair, issue. อะไร อะไร Adds the sense of anything to the sentence. ของคุณ ของคุณ
indicates possession, meaning your or of yours. ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ ใช่สิ ใช่สิ means yes, it is. ใช่ ใช่ means yes or it is. This is an affirmative word used to confirm or agree with a statement. สิ สิ Used for emphasis, like saying of course or definitely. ใช่สิ ใช่สิ มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉัน มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉัน means it is my responsibility. มัน มัน means it refers to something previously mentioned or understood from context. ก็ ก็ Adds emphasis, showing agreement or confirmation that the responsibility belongs to the speaker. ความ ความ This prefix turns verbs or adjectives into nouns. รับผิดชอบ รับผิดชอบ means to be responsible. ของฉัน Indicates possession, meaning my responsibility. ของ Means of and. ฉัน Is I or me. มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉันที่มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉัน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น Means not necessary or no need. ไม่ ไม่ Means not or no, used to negate statements. จำเป็น จำเป็น Means necessary or required. ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก Means because I don't want to see that woman's face again. เพราะ เพราะ Means because. ไม่อยาก ไม่อยาก Means don't want. เห็น เห็น Means to see. หน้า หน้า Means face. ผู้หญิง ผู้หญิง Woman. คน คน Means person and. นั้น นั้น Means that and. Together, they mean that person or that woman. อีก อีก Means again. เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ Means then. I'm really going to flirt with Ern now, or more naturally, so I'm seriously going to start flirting with Ern now. งั้น งั้น Means then, so, or in that case. จะ จะ Means will or going to indicates future tense. จีบ จีบ Means to flirt or to court. จริง Means really or for real. ๆ แล้ว แล้ว Often signifies a sense of already or now, depending on context, showing that something has occurred or is occurring. In this case, it doesn't mean already, but rather implies that the decision is being acted on right at this moment. นะ Adds a friendly tone, making the statement sound less forceful and more conversational. งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ จะมาบอกฉันทำไม จะมาบอกฉันทำไม Means, why are you telling me? Or, why would you come to tell me? In this sentence. จะ Does not strictly indicate future tense as it often does.
Instead, it can also imply a hypothetical or tentative action. In this case, the use of จะ adds a sense of wondering or questioning about why someone would, or might, be telling the speaker something, rather than confirming a future event. มา มา Refers to come, but here contributes to the idea of approaching or directing information towards the speaker. บอก บอก Means to tell or to inform. ทำไม ทำไม Means why. จะมาบอกฉันทำไม จะมาบอกฉันทำไม Thank you for watching. We'll pick up right where we left off in the next video, so make sure to stay tuned for the continuation of this conversation. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up and don't forget to subscribe to stay updated with all the latest lessons. See you soon.